organize sāmida khaleiya concept group team, kala chilāngda Talawui acting headman Mai Henry kala awui hangvabing, kala aja arui rāzangngaida khalei ithumwui yurwui kathāna, achā hon eina arui eina tangda nganing, sit eina nganingda khaleiya amei Tem, kala chilāngda aja team eina rāzangda khaleiya teambing saikora, hili rāzangngaida khaleiya ava ngarā, avā ngarā, kala officers bing saikorali iwui ningkashi, kala ishi shimkhurwui, kala ishi team wui ningkashi kachungkha phongshokda lei kho kaji hi rimeikapta hi ningkashi nathum saikorali phongshokda lei. I hi Talali, hithāda function hili ajana khare ngasārali, kha khangatei atam tharan thāda rāchinga, kha function hili khare hina ngasāhaorali, khare. Kha atam akhali 1983 li Talali i lairik tamsai, Elite School li. Chi atam tharan Tala hi ishong jiakha Ramthing, ishong jiakha Ramthing, aruiva mi chungmamanda, Ramthingla ara maleithura, ngaikhok eina aruiva leida, matak Elite School la kachili leida leikhala ili matheithura aruiva. Aja team rāzangngaida khaleiya sportsman bing, ma ithumna machukpai infrastructure maleithura. Kha ngareo, iwui mirinli ngareo phungrada, ithumna lungsanlāk eina ngareoda khalei hi yanglaga, ringphālāka. Nawui wuklungli, i hi mirinwui vang sāphungrada, nawui wuklungli mei chui leiakha, chipa chek wuk makhananglāklu. Seihā kasā eina ngasoda, nawui wuklungwui mei chui chi leilaga nana ngareovāakha, makasoi thangkha mathangkha na athei khamathei samphangra kaji hi iwui shitkasangna. Ithumwui infrastructure yangvāakha, infrastructure hi maleilākthura. Thuikahai government kachungkha rāhaira. Ithumli PHC chi Public Health Centre sāmi, doctor machihora. Government school semmi, staff machihora. Shongfa semmi, shongfala shongfa kha shongfa makhaningkhala da semhao. Chili semda khalei, control sāmida khaleiya, shim semda khaleiya staff bing chiliva, atung leida khaleibing, khangatei leida khaleibingna, aha atung azing katongkha maotāmida, makai khavai aha makāthuda contractor bingnala mashitsanglaga, mashitsangthuda semngai semlaga, shimla semphāhai, shongfala sempai chithāda, ithum hi arui hili chithāda atam leida khaleina. Sports li leishida khaleiya, sportsman sāda khaleiya, ina kasai khayangvāakha, tammikhavai coach bingla makhalei, kachungda makhalei thai. Imphal kathāliva, hili sairuno, club no kachungkha leida, ana awui shimwui eina phei kar mati phangā khavā atam tharan ground la samphang kaji. Ithumwui hiliva ground la mathāda malei. Ground jiakha ngalungkui mang maningla, chithāda ithumli saklāk eina okthuida khalei atam hina. Ithumwui achā kharar ithumwui Tangkhul hili mi teosāhaoda, ithum hikathā future li maphaningsāmana. Ava avābingna naongarā nganaoka atam tharan ila ishāva ishāvāna hāngkahai, na lairik tamkhui atam tharan na government service sāphungra kho kaji hi ishi ishāva ishāvāna hānghai. Arui okathui reisangmamanda government wui jobs la maleithura. Kala chilāngda lam hila luila chungda maleimana. Hili leida khaleiya Tala, Somdal phātang tāthuikahaibing khu kahak kahak kachungkha lei, kha lui maleithura kho aruiva. Kha shoktāda khaleiya khanuithotbing hi arui kachili vāhaora khala kaji hi arui ithumna chungchura nikahaina. Ithumna kasai kha khayang atam tharan ma, ithumwui khu hiva, ram hiva, khurli leida khaleiya shanaobingna BA, MA tamkhuilaga Mumbai li khikhali vālaga, otva sālaga chotla eina ot sālaga leida khaleina. Khu aruihon, khu leida khaleiva Tangkhul khu kachungchang hiya shanaona nganaoka khu akha ngasāda sāhaina arui zang. Wukhananglāka. Athumwui ithumna makatheiya, ramli leida khaleiya khararnaobingna yangvākha ringphālāk eina pammi sāda theikha, kasāikha athumwui mirin khayang atam tharan chotlāka, leishilāka, lumashanlāka zang. Da hikathā atam ithum hi wonki jire, ara ithumna Tangkhul hiva kathākhala jiakha patient maleimana, ara ina sports wui hili hāngngai khalei, ithumwui sportsman akha sāki jiakha patient darkar sāi. Ithumwui Tangkhul yur hi lairik katam sorngano, o sports wui runa patient maleimana. Next year tournament sāki jiakha kachāng kathum, kachāng khani thum marāngkha practice sāphok. Kum phangā, kum tharāwui thili i hi, i sālaga i state level zangphungra, i national level li zangphungra kajiwui hikha ithumli planning kala patient chi makhalei. Ina luikhavānaobingwui hili akha hāngngai jiakha, ithumwui ina ramli zatka atam tharan luikhavānao kachungchang hi patient malei jila. Ithumna theishirai khaling hi zingkumli kachāng tharukli lingsanglaga kachāng tharukli athei khamathei pa chi, chi lingsangngai chi. Kha ina hili yangra, hili khu kahakli yangvāra, khu kahak kateoli yangvāra, farm kasā kasā hi maleilāk matheilākmana va. Chānpra farm hi zingkum kathumli athei matheida lei. Mothei kathāla zingkum kathum matili athei matheida lei. Kala thingrongwui farm la aruihon kachung riphok haira. Hi pa hiva zingkum khamate, zingkum kaphangāli athei matheihaoda ishi Tangkhulva patient maleimada mangaraira chi. Kha ishi Tangkhulva kachāng kathum, kachāng mati, chili athei khamathei pa chi, chi pa chi hotnathuikahai, chikathā akha ithum leida khaleina. Ithumwui arui, ithumwui mirin, Tangkhul mirin yangvākha hand to mouth. Arui samphanglaga arui zāra, arui samphanglaga arui zāra. Marakhali yangkha hikathā zingkum tharā, zingkum kuvākahai atam tharāna hand to mouth chiwui privilege la masamphangki kaji atam rāpai, rāmarāwui maningla zang, ithāda vāhaiakha, da ishiwui Tangkhul hi sakhaina. Aja ithumna yangvākha, ithumna kachungchang hi business kasāranu, isu sāranu, ishong, ithum Nagaland shong kachungchangna business sāthuira. Mikumo hi akhawuili ithumna vālaga vānapching chieina mikumo hi ningkharak langvai. Ithumnala, ithumwui shong eina khi shokpaikhala kaji chi khuishoklaga, ithumna chihoshoklaga, athumnala ithumwui, athumwui einala ithum khuira, athumwui eina ithumna khuira chiwui chi, ithum kasā darkar sā kajina. Kala sportsman akha sāda, ithum diet, kashak kazāli discipline khalei darkar sāi. Diet control masāakha masāpaimana. Ina hi khi hāngngaikhala jiakha, arui khuli naoshinao shokrāda khalei, ari arai kasā eina chungmeikahai thai. Kala khuli ari arai akhana saikaphok eina, ithumna winter sikazang zanghaiakha, khaing mi akhana manlaga katongkhali manvākahai thāda, ari arai kasā hi mi akhana saiphok chieina katongkhali manvākahai mong eina ithum hi shokrāda khaleina. Aja ithum Manipurli khikha, sorry, alcoholic cham legalize sāhaira. Khanuithot kachungchangna hi legalize sāhaida aruiva hi mangakha hi mathākahai zāna, hi chiwuivang eina government na hi legalize sākahaina chiwui kachungkha misconception la kachungkha leira. Ithum sportsman akha sāda hi pa hiva control akha, control sāngayilāka, Vareshi akha sāda control sāngayilāka kaji i hāngngaiya. Kala chilāngda ithumwui kharing kharat hina aruiva ngachān manaoda ithumwui kachungkachāng ayarli vāpam thuikahai, vāpam thuikahai kachungkha leidalei. Aruiva ithum kachai phaningakha ayarli pam thuikahaibing chi, naongarābing chi, Tangkhul tui mamatui kathei kachungkha leira. Avāngarāna Tangkhul tui mamatuimithu. anaongarāna, avāvana Tangkhul tui matuitheimada khangatei tui matuithuihaowa da Tangkhulli malaikahai, Nagali malaikahai kachungkha ithumna shokdalei, ma ithumna identity, ithum identity maleikha masāpaimada ithum kachungkha hānga kha, ithumwui mirin kharing kharak hi ithumna mangākhuiakha, hi masāakha, ithumwui identity la shimān kajili mongrāda kahaina, hipa hili chang. Ina kasāikha yangvālaga, ithumwui Nagawui yur hiya ngakai kapakta khalei yur akhana. Chili ishi Tangkhulna, ishi Tangkhulna leader sālaga leida khaleina. Aja ishi Tangkhul mirin kharing kharakli, kala khangatei khangateili ishi Tangkhulna, ishi Tangkhul hi mapang ngasakakha, ishi lansin ponglila ishi Tangkhul mapang ngasakakha, kala leadership li ishi Tangkhul makhalei atam tharanva, ishiwui Naga yur hiva ngakai ngaka kaji kahaina. Khiwui vang khala jiakha, ishi arui khalapta khalei hiva, ina kasāikha yanglaga, ishi Tangkhulna khalapta khaleina kaji ina thāda machukkhui. Kashap eina tangda khanuithotbing, shokrāda khalei khanuithotbing, future li chukmajalaga, khina ishi Tangkhulwui vang, Nagawui vang mathāmeithuira khala kaji chi phaningkhuilaga, sāsei kaji chi, ithum saikorali shilāk eina i hāngngai, ningshilāk haira. Kala chilāngda arui tailāk eina ishi Ojā Temli, ana hili rāmi khami vang ringphānaiya, awui struggle lila mangā paimeiranu da i hānglaga hina tanghaoga, ningshilāk haira. Ojālila malung chānglāk kahai tui hāngsang khami vang ningshilāk haira. Malaikahaina. Ili kachon mihaoda inala present mikha ili mazat ngasak jidai. Chieina rimeikapta Talawui Hangvu Awungan shokmiranu cho. Acting head, sorry. Chiwui thili Talawui Youth. Cho, ningshidaira. Ojā Wungpam hi laolāk kahai da shāi. Khalaowui athishurda preikharla ngamashonna da shālei, pheisāwui apong eina aja chikathā mashokkaranu. Thank you so much once again. Ara ithumna honchingching eina honda khalei ithumwui final match hi haophok khavai sāhaosa. Chieina inspection kala kick off wui vang team khani china ground li assemble sāmi khavai request sādaleiya. Inspection kala final kick off wui vang Ngachan FC kala 4G FC na pitch chili assemble kasā milu. Kala match hi kupailaga prize distribution leira. Winner of the Cluster Champ 23 Inter-Village Five-a-Side Football Tournament hina 40,000 yuira, kala runner-up china 25,000 cash prize samphangra. Ishiwui prize distribution kala vote of thanks, ishiwui formal closing ceremony wui vang yaruibinglila ngarummi khavai kaji hi arui kick off masārangkha remind sākhangaina. Latluishitda team khani chili request sādaleiya, nani khanina pitch li line up zangsāmihaolu, arui hi inspection kala kick off wui atam singkao.